Хайы, дьэ бары наконец-то в сборе диэбиккэ дылы. Үгэс буолбутуттан сарсыардааҥҥы аһылыкпытын саҕалыыбыт. Айар кинигэ кыһата курдук хас эрдээх автордары, суруйааччылары ыҥыраммыт, маннык көрсүһүү оҥоробут. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Нина Егоровна Дьячковская, «История исчезнувших» диэн кинигэбит автора. Уонна кини творчествора. Манна билигин буоллаҕына билсиһэн саҕалыаххайын, баһаалыста курдук Мин Гаврилья Оксана Павловна диэн айар аатым Айсаана Ньурхаайыстыбыт буолуо Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэбин. Нина Егоровна однокурсница. Университекка бииргэ Валентина Ивановна Бочонина, бу Нина Егоровна коллегата, Саха Республикатын Төрүтүнэн государственный председателин бастакы солбуйааччы Александр Николаевич Жирков секретариатын үлэһитэ. Мин Павлова Розалия Семеновна диэн Нина Егоровнабын билсибиппит олоҕор аатта институт саҕаттан тыл институтуттан ол кэмҥэ бииргэ үлэлээбиппит онтон бу Ил Түмэҥҥэ эмиэ үлэлээн өр кэмҥэ үлэлээн баран мин бу пенсиятаххына олоробун онно ааҕааччы быһыытынан кэлэн олоробун үчүгэйдик истиҥник саныыр киһибин Михайловна Абросимова диэммин Нина Егоровналыын 90 сыллартан хаһыакка үлэлээбит кэмнэрбититтэн саҕалаан билиҥҥэ диэри Түмэҥҥэ бииргэ Игорь Владимирович Кольцов диэммин. Нина Егоровна Ефесовиттан Герой. Не героябын диэн. Мин бу Надежда Петровна Аргунова диэммин, суруналыыспын, Забота арчыхайга үлэлиибин. Оннуттан бу генеральный директор солбуйааччыта Валерий Николаевич уонна редакторбыт Евдокия Семеновна Алексеева. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыаххайын, тылы авторбытыгар биэриэххэйин. Евдокия эн иннин саҕалыырын дуу, эбэтэр хатары бырах Ону хатар еще бар локация. Дьэ мин Нина Егоровна кини суруйбут кинигэтигэр редактордаабыт киһи быһыытынан Нина Егоровна айан таһаарбыт кинигэтэ биһиримигэр даҕаны сурук дьоннор этэн тураллар, аахпыт даҕаны дьоннор этиилэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Итиннэ уопсайынан кини бэйэтэ суруналыыс, тылбаасчыт буолан туран эрэн бу кинигэни нууччалыы суруйартан аан бастаан кини оччо-бачча сэҥээрбэтэх дьыалата этэ дьиҥинэн. Ол гынан баран кинини бу билэр, тулалыыр дьонноро бэккэ билэллэр. Нууччалыы сүрдээх күүстээх суруйааччы, суруйар кыахтаах улахан тылбаасчыт уонна мин кинини уруккуттан хаһыакка үлэлиир эрдэҕиттэн билэбин. Онон холонон көрдөҕүнэ бу саха олоҕун билэр, саха дьахтарын дьылҕатын ааҕааччыга сатаан нууччалыы тириэрдиэ диэн бу айар кыһатыттан талыллыбыт ааптар. Онтуттан кини 100% буолбатах, 200% толорбут киһи. Кинигэ таххабытын кэнниттэн үлэтин көрөр бастакы редактор Екатерина Анатольевна Третьякова диэн саһаһын тухары Юность Севера хаһыакка редактордаабыт улахан редактор этэ. Кини көрөн баран Нина суруйар сүһүөҕүн уруккуттан билэр да буолан наһаа үөрбүтэ, долгуйбута уонна били бастаан күлбүтэ. Саха суруйуута уратылаах диэн саха киһитэ суруйарыгар эрийэн, буруйан, мускуйан ньучча киһитин курдук лаппыччы суруйбат диэн. Онон Бонавитиева стена диир этэ. Онон должно быть там у Нины, если что, может быть витиеватости, может быть больше диэбитэ. А так она же написала, наверное, Диди ылбыта. Онтон икки хонон баран ааҕан оҥорон көрөн баран олох түлүпүннээбитэ. Ну, Нина вообще супер. Она очень сильно выросла, диэбитэ. Извини меня, я знаки препинания кое-где, кое-где опечатки только правила. И такое удовольствие получила диэн наһаа үөрбүтэ көппүтэ. Мин аны Нинаҕа бэйэтигэр эппитим. Уонна били көннөрбүт туохтарын тиэкистэрин биһиэхэ кыһаҕа аҕалан биэрэригэр даҕаны көрдөхпүтүнэ олох кумааҕылара ыраас этилэр. Ол гынан баран Нина Егоровна бэйэтин наһаа ирдэбиллээх, ол редактор көрөн уларыппытын көрөн баран бэйэтэ эмиэ хаста сиргэ уларытыылары киллэртээбитэ. Кыратык эбэн да биэрбит түгэнэ баара, ханна эрэ хомуйан да биэрбит түгэннэрэ баар этэ. Онон буоллаҕына чахчы бу айымньыны суруйан баран кини бу үлэтигэр хайдах диэн наһаа мындырдык уонна бырынчыктык сыһыаннаһар ааптар. Итинник ааптар сэдэх. Орох киһи уруйан баран чэ хайдах да буоллун атынын көрүөхтэрэ оҥоруохтара диэн баран хапсыйабыт буоллаҕа дии оннук да түгэн баар буолар. Кини буоллаҕына бу аан бастаан бэйэтэ төрөппүт улахан оҕотугар бу улахан айымньытыгар наһаа иһирэхтик уонна чараастык сыһыаннаспыта төрдүттэн биллэр. Ол иһин кинигэтин аахпыт дьоннор наһаа сөбүлээтилэр. Манна бичик кыһаҕа, айар кыһаҕа таххар киэнинэн көтүппэт ааҕааччылар кэлэннэр тыл этиэхтэрэ диэммит били биһирэмҥэ кэтэспиппит сорохтор кыайан кэлбэтэхтэрэ ким үлэлээх игин буолла дии. Ол иһин көрдөһөн тураннар, анаан кинини болдьоһоннор, көрөн тураннар санааларын эппит түгэннэрэ баара. Холобур, онно кинилэр икки ардыларыгар быраастар да баар этилэр, көннөрү үлэһиттэр да баар этилэр. Көҕөн махтайан, уонна бу ыалдьар киһини ойуулуура уратытын, дьахтар кыһалҕатын сырыытын ити дьылҕата киниэхэ анаабыт охсууларын тулуйарынан бу саха туга саха дьахтарын өйүн-санаатын тиэрдибитинэн наһаа күүстээх диэн этэн тураллар сөп. Онон ити киириитигэр кыратык ис хоһоонуттан быһа тардыбыт курдук эттим. Нина Егоровна, баһаалыста билигин бу айардыын сарсыардааҥы чэйгэ көрсүбүччэ эйигин дьон истиэн баҕарар, дьон эйигин көрүөн баҕарар. Бу кинигэ салгыыта кэлиэ дуу, бу дьоннору кытта хайдах билсибиккиний, хайдах бу айымньы төрөөн-үөскээн тахсыбытай диэн ыйытыы булгуччулаах буолуо диэн эйигиттэн көрдөһөбүт. Кэпсии түс, күлэн кытыла. Аты мин бүгүн махтанабын бу дьоммор мин бу бастакы кэпсэтиигэ тахсыбыппар миигин өйөөн кэлбиккитигэр уонна Отон ити Евдокия Семеновна эппитин курдук бу мин бастакы холонуум, бастакы холонуум уонна хаһан даҕаны санаан үйэ сааһым тухары хаһан да санаан көрбөтөҕүм мин учалы буруйуом диэн. Тоҕо диэтэххинэ мин олох толкуйдуурум сахалыы, саҥарарым сахалыы, иитиим сахалыы. Баран били күүппэттэн тахса сыл нууччалыыттан сахалыы, сахалыыттан нууччалыы тылбаастаабыт опытым барыта кинигэҕэ тахсан кэллэ дии саныыбын бэйэм. Тоҕо диэтэххэ, мин ровно ити кинигэни суруйарбар үлэбиттэн бүппүт кэмим этэ, үлэбиттэн тохтообут кэмим этэ. Ону тохтоон бараммын онно эмискэ арай өйдөөбүтүм, мин тылбаастан атын тугу да сатаабат эбиппин. Чэ, редакциялыахпын сөп, тугу эрэ хоруйуохпун сөп кыратык. Ол гынан баран, бу Хүрбэттэн тахса сылы баһа тылбааһынан дьарыктаммытым били хайдах эрэ били пустота буолан хаалбытыгар бу Евдокия Семеновна айардар миэхэ оннук кинигэ баар, сюжет баар, ону ылсаҕын дуо диэбиттэргэ бастаан наһаа соһуйбутум. Ол гынан баран ол били үлэлээбит опытым тахсыан баҕарбыта буолуо дии саныыбын билигин. Онно ол ол түмүгэ дии саныыбын. Итини мин бэйэм маннык нууччалыы уһуллубут кинигэ дии санаабаппын, мин итини тылбаас дии саныыбын. Диэтэххинэ мин барытын сахалыы толкуйдаабытым, сахалыы кэпсэппитим, сахалыы толкуйдаан бараммын барытын хос төрүөбэр буһаран барытын нууччалыы таһаарбытым. Ол иһин ити мин мунньуллубут опытым үлэм түмүгэ диэн сыаналыыбын. Онтон кинигэни сюжеты миэхэ ким эппитэ? Евдокия Семеновна ыйыппыта, онно биир биһиги үлэһиттээхпит, наһаа сюжеттаах, ол сюжет кыратык кэпсээбитэ. Онон хадара онно санаабытым, Сардаана Петровна. Онон Сардаана Петровна как раз баар, билигин бэйэтэ хайдах ол сюжеты миэхэ хайаабытын бэйэтэ кэпсиирэ быдан интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Сэрэ Сардана Петровна. Сөп, Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу сарсыардааҥҥы чэйгэ мустубут дьоннорбут Нина Иннокентьевна, ыалдьыттар, Нина Егоровна алҕас. Мин Сардана Сардана Габышева диэммин бу айар кинигэ кыһатыгар коммерческай директорынан үлэлиибин. Кырдьык биһиэхэ бу билигин бу кинигэ ааҕар дьоҥҥо холобура тугу ааҕабыт, ханнык интэриэһинэй тема баарый диэҥҥэ куруутун бу кыһа холобура оннукка үлэлиир. Ону буоллаҕына бу миэхэ хас да сыллааҕыта биһиги аймаххатын күтүөт буолан кэлбит уол интэриэһинэй дьылҕалаах эбит диэни ол балтыбыттан истибитим. Ол ону интэриэһиргээн мин дьэ кырдьык айымньы буолан тахсыан сөп диэммин тугу күтүөппүн кытта Игорьы кытта кэпсэтэн мин хас даҕаны кэмҥэ Игорьдыын Үс сылы быһа. Аха, үс сылы быһа холобура да миэхэ ол интэриэһинэй тема бу ааҕааччыга интэриэһинэй буолуо диэммин били хайдах санаа киирэн Игорьы кытта кэпсэтэн көрбүтүм. Игорым олох бастаан соһуйан олох кыттары чаккаас этэ. Ону иһин биир хайда эрэ олох хайааммын онтон ону Игоры кытта кэпсэтэрбэр Игорым бэйэтэ өссө хайаан биэрбитэ бастаан интириһигэтэн биэрбитэ туох диэт миллионер из трущоб киинэни көрбүтүн дуо диэбитэ аха көрбүтүм диибин вот ол онно майгынныыр диэбитэ өссө оччоҕуна өссө улаады диэммин дьэ хайаабын онтон ону уолум улаан аккаас суох диэн мин бэлэмим суох кэпсээбэппин кэнники диэн олох тохтотон кээспит кинилэр туспа ыраах миҥнэги олороллор этэ үлэлииллэр этэ ол иһин аттыбар суохта буолан буолуо таһынааҕар кэтэспитим чэпчи ону ол санаан кэтиҥҥэ олох тахсыбат этэ буола интэриэһинэй тема кинигэ буолуохтаах диэн онтон бэйэм үлэм кыһатыгар кэпсээммин бу редакцияҕа Надежда Петровнаны кытта кэпсэтэн Надежда Петровна эппитим дьону ханнык ааптары булабытый диэн кэпсэтии буолбута син биир хаһан эрэ биир айыы буолан тахсыаҕа диэн курдук санаа баар этэ. Ону дьэ ханнык ааптардаргытта кэпсэтиэххэ сөп диэн бастаан мин Галина Нельбисованы кытта кэпсэтэн көрбүтүм, Арчылааны да кытта кэпсэтэн көрбүтүм, онтон онтум хайдах оннук табыллыбатаҕа, оннук сыллар аастахтара диэн. Онтон дьэ син биир ол тиэмэ дьэ күдьэн тахса турар этэ, онтон Үтүкэ сыһына баар диэн. Үтүкэ сыһына кытта дьэ кэпсэппиппит. Онтон аны бу айымньыбыт онтон дьэ Игордаахпыт сөбүлэстилэр. Бу кинигэ геройдара буолар дьоммут эмискэ дьэ сөбүлэһии буолла, дьэ ыксал буолла кимиэхэ кытта диэн. Онтон сахалыы буолбакка нууччалыы тылынан таһаарыахха диэн буолбута. Онно дьэ Үбүкэ сен ол Нина Горовна предлагайдаабыта кини баар диэн. Ону олох билбэт киһибит буоллаа дии биһи. Ол аны Үбүкэ сена дьэ олох үчүгэйдик суруйар, олох уруйуоҕа билэбин диэн эрэннэрэн дьэ биһи онно Үбүкэ сена биһитини билиһиннэрэн көрсөн биир киэһэ иһигэр эмискэ көрсөммүт үлэбитигэр хойукка ылы кэпсэтэ бу уолаттарбытын кытта эмиэ геройдары кытта көрсөн эмискэ барыта түргэн баайдык буолан хаалбыта көрсүһүү. Ол кэнниттэн дьэ бу Нина Егоровна дьэ үлэтэ хааланнаҕа дии. Ол Нина Егоровна кытта бу дьэ бу түгэнтэн билсибит буолабыт. Кыдьык интириэһинэй айымньы диэн таҕыста. Кыдьык оттон айымньы айымньы барыта араастаах буоллаа дии. Уонна кыдьык наһаа кыдьык ыарахан олох көстөр. Бу манна бу кыдьык СССР ыһыллар кэмэ игин. Ону кырдьык киһи бу харах уута суох олох аахпат айымньыта диэн этэбин. Дьон ааҕааччылар ытылы бэйэлэрин дьүүллэригэр ким араас санаалаах буолар. Онуттан бу Нина Егоровнаҕа махтанабыт, Игорьга эмиэ махтанабыт бу айымньы тахсыбытыгар. Бу кыһаҕа эмиэ Бигэ Сыанана эмиэ бу элбэх киһиэхэ махтанабыт. Холобур бу кинигэ буолан тахсыбытыгар. Онон бу сүрдээх интэриэһинэйдик биһи кинигэбит бу холобур бу нууччалыы тылынан тахсан билигин бу саха сиригэр эрэ буолбакка биһи былырыыҥҥаттан холобура бу Россияҕа диэн эмиэ күүскэ үлэлээн эрэбит кинигэбит тарҕатыытыгар. Ол онно эмиэ атылана турар. Ол иһин ити Озон диэн, холобур ити Россия интернет маҕаһыыннарыгар, улахан маҕаһыыннарыгар, Читай куорат диэн маҕаһыыннарыгар барытыгар тиийэ атыыга турар бу кинигэ билигин. Онтон буоллаҕына биир былырыын бу Узбекистаҥҥа түүр омуктар диэн поэзия улахан фестиваля буолбута. Ол онно бу Саха сириттэн ким поэтесса Арылы Дуйдаах сылдьыбыта. Ол кини ол онно сылдьан бу казах биир суруйааччытыгар бу кинигэ туһунан кэпсээбит этэ. Маннык кинигэ таҕыста диэн бу бile туга буолбут история таһаҕа иһигэр буолбатах буоллаа дьэ. Ол онно кэпсээбитин бу суруйааччы биһиэхэ балаҕан ыйыгар Дьокуускайга кэлэ сылдьан биһиэхэ издательство бу кыһаҕа ыалдьыттаабыта. Ол онно бу кинигэни истибитим диэн миэхэ эппиттэрэ диэн ол кинигэни ылан барбыта. Уонна дьэ тылбаастыыбын диэн бу суруйбута. Онон бу сылга бу кинигэни кини казах тылынан тылбаастыырга бэлэм. Онон бу кинигэни тахсыахтаах. Онтон өссө башкир суруйааччыта эмиэ интэриэһиргээбитэ. Бу кинигэни эмиэ ылан барбыта. Ноябрь ыйга кэлэ сылдьар эмиэ. Онон бу кинигэбит биһиэнэ хас да омук тылынан тахсар. Тарҕанар кэскиллээх дьиэммит олох эрэнэбит. Махтал буолуохтун Сардана Петровна. Ото билигин Валерий Николаевич. Инна Гурамовтан биһиги подписчиктарбыт эмиэ көрөллөр запись эмиэ көрөллөр. Аны холобура биһиги билбэт буоллахпыт дии. Хантан хааннаах туох төрүттээх уонна идэлээх олохпутун кыратык кэпсиэххэ элбэх тылы дьиҥэр Мин төрөөбүт дойдум Амма, Амма абаҕата. Ол гынан баран мин Амма дьонун үлэлээн олорон кылгас кэмҥэ олорбут кэмнэригэр мин төрөөбүппүт. Ата ылана бэйэм дойдум дойдум диэн буолаҕала дии. Аҕам төрдө, ийэм төрдө Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас икки ардыгар мин улааппытым. Оҕо сааһым хаамай үчүгэй били ахтар саныыр оҕо сааһым Хаҥалас Хачыкаатыгар ааспыта. Онно бары бу саха сирин дьоно даже тас дойдулардаҕаны билэллэр, ону булуус баарын. Ол булуус мин олох саамай бүгүн эбэһээт ити булуус туһунан этиэхтээхпин дии саныыбын. Кыһыл Үрүйэҕэ. Кыһыл Үрүйэ. Аттан мин аҕам Кыһыл Үрүйэ. Ол онно Булууска мин оҕо сылдьаммын, уончалаах сылдьаммын булууска барар суолу хайдах билиэхпиттэн ылата, мин сайын аайы били оҕо оскуолаҕа сылдьан үлэлиир этим кытта. Ол үлэлиир сааһым кэлиэр диэри сайын аайы мин күн аайы булууска барар этим. Тоҕо эрэ миигин наһаа тардар этэ эһэ. Икки балталарбын соһоммун, уончалаах сылдьаммын ол сэттэ километры Мунуохпут диэн трассанан бара-барабыт. Ону трассаҕа куттууллар, трассаҕа таҕыстахпытына массыыналар илдьэ барыахтара диэн. Ону от күөҕэ курка баар этэ. Ол от күөҕэ курканы ип-итии от ыйын өҥүрүк кыйааһыгар ол от күөҕэ курканы кыбынан, ону массыына таһатаана ойуурга киирэн саһабыт ол курканыгар. Оннук гына гынабыт биһи булууска барар этибит. Ону булууска бараммыт булуус били наһаа үчүгэй тымныы уулаах дии. Ол уутун иһэн баран, онтон суунан бараммыт төттөрү барар этибит. Оннук миэхэ наһаа үчүгэй оннук туох хаалан хаалбыт, бile өйдөбүл, олох билим киһи күүс ылар, сэниэ ылар, кирдээх дииллэр да, булуһа санаатахпына миэхэ оннук буолар. Уонна ити кинигэбэр хоруйбут ити таас олом диэн үрэҕин эмиэ мин итиннэ олох били оонньообут, тэпсибит, билэр үрэҕим аһаа, ол иһин мин ону били үйэтитиэхпин баҕараммын ити кинигэбэр таас олому киллэрбитим эмиэ. Онтон онно Хаҥаластан Хаҥаластан төрүттээхпин, онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын университекка киирбитим, маннааҕы Саха университетыгар. Уонна нуучча тылын салаатыгар үөрэммитим. Бу Айсаналыын онно үөрэммиппит. Онно иначе преподавателлээх преподавателлэрдээх этибит. Раиса Дмитриевна Пономарева, элбэхтэр. Ол кинилэр биһиэхэ тылга тугу наһаа үчүгэйдик үөрэппиттэр дии саныыбын. Ирдэбиллээх этилэр. Уонна били айар туохпутун эмиэ оттон били сайыннарбыттар дии саныыбын. Хайдах эрэ били туохпутун биэрбиттэр. Ол Раиса Дмитриевна особенно наһаа ирдэбиллээх этэ, олох ирдиир этэ, сөпкө хаҥарарбытын ирдиир этэ, сөпкө суруйарбытын ирдиир этэ, олох. Ардыгар атаҕынан дэбдиэн туран, мөҕөн да туран, олох барытын сөпкө оҥотторор этэ. Ону билигин ба билигин наһаа үчүгэй саныыбыт кинини. Уонна бүгүн мин ахтан ааһыахпын баҕарабын учууталбын Вера Михайловна Ефимова диэн мин кырдьаҕаска төрдүскэ, бэһискэ үөрэнэр эрдэхпинэ мин нуучча тылыгар бастакы учууталым баар. Кини биһигини араас экскурсияларга, походтарга муус эстиитигэр, эбэтэр хэбирдээх били күһүн түһүүтүгэр, игин барыбытын соһон экскурсияҕа диэрэтэ уонна хайатар даҕаны туох хортоҕор этэ сочинение. Ону ол сочинение хоруйарбар мин наһаа мындык эрэйдэнэр этим. Оказывается, бу ити кинигэ хоруйан бараммын дьэ өйдөөтүм, тоҕо мин оннук эрэйдэнэрбин. Кинигэ хоруйарга киһи маннык иэйии кэлиэн баҕараҕын дии. Ол оннугу оҕо эрдэхпиттэн хайдах оннугу ирдиир эбиппин. Онно ол иэйии кэллин диэн то хайдах билбэтим. Наһаа элбэх музыка, маннык пластинка баар этэ дии. Пластинкалары истэр этим. София Ротаруну диэн истэр этим. Онно биирдэ хайдах эрэ «Лебединая верность» диэн София Ротару ырыатын истэн бараммын наһаа олох маннык туох ылбытым. Хайдах эрэ шок диэхпин шок буолбатах. Осенан тугум эрэ хараҕым арыллыбыта. Онно ол «Лебединая верность» миэхэ тугу эрэ киллэрбитэ дии саныыбын. Ол Вера Михайловна тугунан такайыытынан. Аха. Ол бу кинигэни суруйарбар мин ровно ол оннук состояниены эмиэ чувствуйдаабытым дии саныыбын. Ол курдук биһиги учууталларбыт, преподавателлэрбит осеннан хөпкө тайаннахтарына маннык киһиэхэ суол арыйаллар диэн билигин мин уже точно билэрим. Онтон бу кинигэни холобура аахтахха киһи олох хараҕар бу дьиҥнээх Орто Азия дойдулар көстөн кэлэллэр дии. Кинилэр укулааттара, кинилэр хайдах саҥараллара-иҥэрэллэрэ даже Итини суруйаргытыгар эһи хайдах кэлбиккиний? Ааҕан билэн бара сылдьыбыккыт дуу эбэтэр? Мин бара сылдьыбатаҕым. Мин уруккаттан баҕарар этим. Ол гынан баран урут кинигэ элбэх да журнал тахсар этэ дии. Дружба народов, иностранная литература, журналлар бааллар этэ дии. Мин олору хайдах эрэ наһаа сөбүлээн ааҕар этим, особенно ити туохтары Средняя Азияны. Уонна хаамай дьиктитэ диэн ол кинигэни вообще ким да өйдөөбөт сөп. Мин холоро бэйэм билдэбэр, ону сөбүлээбэттэр. Мин булана тугу сөбүлээн ааҕар этим били Абай суола диэн маннык халыҥ баар кинигэ баар этэ дии. Ол Абай суолун тоҕо эрэ мин наһаа маннык таптараммын аахпытым. Онно ааҕан бараммын били элбэх аахпыт кинигэлэрбиттэн ол Абай суола миэхэ оннук хаалан хаалбыт. Баҕар ол онтукам буолуо дии саныыбын уонна ити Чингиз Айтматов кэпсээннэрин эмиэ наһаа сөбүлүүбүн, сэһэннэрин, сэнин кинини наһаа сөбүлүүбүн. Баҕар ол влиянията баар буолуо дии саныыбын. Уонна кимнээҕи уолаттары кытта көрсөн баран, Игордаахта көрсөн бараммын кинилэр хадыр наһаа аһаҕастык үчүгэйдик кэпсээбиттэрэ. Онно ол кэпсээнтэн наһаа туох аньыырбытым хайдах диэхпиний били Ожо билигин да мин ону хантахын долгуйа санаам кэлэр эһэ. Кинилэр кэпсээбиттэрин мин даже диктофоҥҥа устан бараммын кэнники ол диктофоммун биирдэ да туһамматаҕым. Хадэр миэхэ маннык туохпар киирбитэ. Мин сразу манна харахпар көрөн киирэн барбытым. Кинилэр хайдах ычыктарын, кыра дьон хайдахтарын, ийэлэрэ хайдаҕын. Онно ол көрбүппүттэн хоруйбутум. А так буоллаҕына күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри Узбекистаҥҥа бара иликпин. Хаһан эрэ барыам дии саныыбын. Пандемия буолбатаҕа буоллар, мин ити кинигэни хоруйуом иннинэ онно барыахтаах этим. Онно как раз пандемия буолан хаалбыта дии. Ол иһин хайаабатаҕым. Барбатаҕым. Салгытын ааҕааччылар бары күүтэллэр. Оттон салгыытын бастаан олох итинэн бүттүн дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ, киһи дьылҕата диэн киһи дьылҕата буолаа дии, бэйэтэ эмиэ туспа хайдах мээнэ дьон дьылҕатын мээнэ хоруйда-хоруй буолуоххунуй дии санаабытым. Онтон кэнники киһи атыннык эмиэ хайдах эрэ биэриэн сөп дии саныыбын. Биирдэ буоллаҕына Сунтаарга олорор ой бырастыы гынным мин аатын умнан кээспиппин ким этэй били Александр Алексеев Александр Алексеев диэн ааҕааччы миэхэ эрийэн кэпсэтэ сылдьыбыта. Наһаа үчүгэйдик кэпсэппитэ уонна буоллаҕына Үтүө Туймаада саҥата диэн хаһыакка наһаа улахан статья таһаарбыта кинигэ туһунан. Ити мин бастакы критикым кини. Ол иһин киниэхэ махтанабын. Онно кини наһаа үчүгэйдик ырыппыт да этэ, бэйэтин санаатын даҕаны эппит этэ. Уонна критикэлээбит даҕаны этэ. Онно эппит этэ, бу кинигэ олох туох баар дууһатын барытын ууран суруйбут, тугун барытын туһаммыт ресурсатын уонна дальше иккис кинигэтэ тахсар буоллаҕына хайдах буоларын мин олох өйүм хоппот диэбит этэ. Дьэ көрүөхпүт хайдах урулларын диэбит этэ. Ону мин эмиэ миэхэ интэриэһинэй буолбута. Дьэ кырдьыктааны хайдах тахсара буолла диэммин. Ону оттон хайдах тахсарын билбэт. Атын ити кинигэ айыллан таххарыгар диэн Нина били рукопиһын киллэрэтин кытта тута көрөн кэпсэтии буолбутугар мин киниэхэ тута эппитим һэр бу кинигэ халгыта иһин бир кэлэр эн кульминацияҕа кэлэн баран тохтоон хаал диэн кульминациятыгар кэлэн баран тохтоото ол аата халгыта отун тэһэхтээн этиэхтээх тыл өссө иннигэр диэн уонна бу кэпсэтиигэ гин били барытыгар сылдьыспыт буоламмын мин бэккэ билэбин Бу холобура айымньы суруналыыс быһыытынан киһи кэпсээбититтэн хоруллубут айымньы буолбатах. Игорьдаах кэпсээбиттэрэ ол баар чахчы. Только буолна бу Нина Егоровна маастарыстыбата туохха сытарый диэтэххэ кини ол кэпсээнтэн иитиллэн истэн баран дьиҥнээх айымньыны оҥорбут киһи. Онон буолана наһаа сүгүрүйэбин мин махтанабын. Итиэннэ Ото билигин кыһа киэн туттуута буолла Сардана Петровна эппитин курдук кинигэ айыллан таҕыста даҕаны бэйэтэ хааман киирэн барар дьылҕатын бэйэтэ быһаарынар. Оннугу элбэхтик көрсүбүт, билбит киһи биһиэхэ баар Валерий Николаевич. Бу өр сылларга главный редакторынан үлэлээбитэ, билигин буолана генеральный директор холбуйа. Кини баһаалыста дьэ кэрэхсэбиллээх информацияны кэпсиири буолуон кэтэһэр. Дьэрэ, аха. Оттон Нина Егоровнаны биһиги биир көлүөнэ дьоннору эҕэрдэлиибит улаханнык. Ти билин кини кэпсээн аһарда. Айсананын кытта бииргэ үөрэммиппит. Мин кэргэним буоллаҕына эмиэ бу Нина Егоровна кытта биир группаҕа бөлөххө үөрэммит киһи буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына эмиэ интэриэһинэй баҕайы бэйэм көлүөнэм киһитин суруйара. Уонна ол ити кини айымньыта ити туох дьиҥнээх баҕайытык итэҕэтиилээхтик таххыбыта ити бэйэтэ эмиэ тоҕо сылларга бу барыта этинэн-хаанынан билбит дьыалатын, илэ хараҕынан көрбүт дьыалатын өтөн тугун олох ити көстүүлэрин ойуулааһына биллэн турар ордук туох буоллаҕа дии. Тиийимтиэ даҕаны итэҕэтиилээх да буолар буоллаҕа дии. Тоҕусынан туох да дарбатыыта суох эттэххэ бу билиҥҥи саха литературатыгар улахан бэлиэ айымньы ырытааччылар эмиэ диэн ылыахтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ үксүгэр буоллаҕына соторутааҥҥа диэри саха литературатыгар бэйэҕит да билэҕит. Наар урукку кэм туһунан, урукку кэм диэн ол өссө иннинээҕи, сэбиэскэй кэм иннинээҕи дьэ кэми ойуулааһын айымньы суруйуу баһыйар этэ. Онтун буоллаҕа билиҥҥи көлүөнэ дьоҥҥо, билиҥҥи орто саастаах эбэтэр эдэр дьоҥҥо, оҕолорго, ыччаттарга даҕаны улахан кириэһи таппат буолар кинигэ ол былыргы баҕайы курдук таарыйбат буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына бу исповедь исчезнувших диэн кинигэ буоллаҕына олох бүгүҥҥү күҥҥэ туһайыллыбыт курдук тигинэн тоҕону таһалларбыт баҕа кэм аастаҕа дии. Ол гынан баран ити кэм били хайдах эрэ наһаа утарытаата ааспыт буолан уонна дьон түргэнник буһара охсон маннык сыана быһар кыаҕа уустук оҕус буолар, хаһан баҕарар. Ол иһин балар тоҕуон сыллар тустарынан күүстээх суруйуу билиҥҥитэ улаханнык суох диэххэ уусуран эмиэ. Дьэ ол бу литератураҕа ити баар итэҕэһи бу Нина Егоровна улаханнык толордо диэхпитин наада. Уонна аны туран күн бүгүҥҥү бу урукку сэбиэскэй сойуус ити тугугар сиригэр-уотугар буола турар былааннара бу Казахстан утарытаатар айдаана буолла дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ ити итинник быһыыга-майгыга ровно бу айымньы олох хайдах эрэ туох курдук өтө көрбүт курдук уопсайынан итиннэ наһаа актуальнай ньысалы эттэххэ олох тирээн турар быһыыны-майгыны суруйар. Уонна оттон хомойуох иһин биһи бэйэбит республикабыт тэһигэр урут бэйэбит бэйэбитигэр эрэ били эдьиий Дора этэрин курдук хайаан олорбуппут диэччини бэйэбит бэйэбитигэр эрэ ньамалаан олорбуппут дии оннук олорбуппут буоллахпытына билигин. Миграция үрдэ улахан, кэлии-барыы үрдэ улахан, улахан компаниялар туох туохтан наһаа күүскэ кирбайан хостоһон үлэ ыыталлар. Инньэ кэлии-барыы наһаа элбэх. Уонна тыа иһиттэн даҕаны көһүү эҥин бу куоракка киирии үрдэ улахан. Уонна хомойуох иһин туох буолла ити пандемия буоллун, арааһынай катаклизм, социальный катаклизм билин да буолуо уоҕа диэн ким да онно эрэнэр кыаҕа суох. Бу диэн буолла ити ыччаттарга, оҕолорго итинник, дьоҥҥо итинник туох курдук олох дьиҥнээх итинник олох ыарахан кырдьыгын тириэрдии наада. Ити тоҕо тоҕуону сылларга холобура ити Сэбиэскэй бала урукку ойуус халлаатын кытары холобура бу Игордаах көрсүбүт курдук ыарахаттарын көрсүбэккэ сылдьар ыччат боҕо дьон боҕо туох да эҥин дьүһүн бөҕө буолбуттарын бэйэбит билэбит дии бэйэбит көлүөнэбит ким иһэр буолан хаалбыта ким криминалга баран ким хайдах эрэ чэ муор-суор буолан диэбит курдук эбэтэр туох да боҕо уону сылла бүтүүлэрэ дьэ чаҕылхай баайытык тахан испит ыччаттарбыт бааллар этэ дьэ общественник боҕо туох да үөрэхтэри үчүгэй боҕо дьэ улахан үлэһиттэр тахыахтара диэн эрэнэр кэтэһэр дьоннорбут олорбут игин эмиэ улахан аҥардара диэби кытта хайда эрэ ити эмискэ улахан уларыйыыны ити идеология уларыйыытын олох-дьаһах эмискэтинник хамсааһынын уйбатахтара суруйбатахтара ол туһунан бу Нина итинник көрдөрбүтэ наһаа үчүгэй үчүгэй диэн буолуо наадалаах уонна ити социальнай хакаас буоллаҕа диэбит дьон ити бу туох-туох буолбутай диэни ырытыан, өйдүөн, ырыҥалыан баҕарар. Онно буоллаҕына үчүгэй суруйуулар суох биһиэхэ уохтар этэ. Дьэ ол онно как раз бу харда биэрэр курдук бу Нина суруйуута таҕыста. Онно биһиги биллэн турар кыһа үлэһиттэрэ Ардана Петровна махтанабыт. Кини итини били кэккэ-кэккэ дьоннуку маннык тема баар ээ диэн били кэрийэн дьон кэпсиир санатар этэ. Уонна буоллаҕына балачча кини туруулаһан туран итини олоххо киллэртэрдэ диэххэ наада. Онно быһыгар эҥээрэммит китиктаан наадалаах дьыала диэммит ити үлэ аҕаламмыта бу маннык айымньы суруйуутугар. Оттон мин манна тиэмэтэ уонна саха киһитин менталитета туораттан көстүүтэ батын омуктары кытта эҥин орооһууга оттон бииргэ алтыһа дьон хайдах көстөрүй, хайдах кини аха киһитэ оннук ситуация буолар эбитий диэҥҥэ эмиэ ол өттүнэн эмиэ ити көстүү үрдээх интэриэһинэй уонна наадалаах. Биһи этэргэ дылы бэйэбит бэйэбитигэр эрэ бэйэбит таһабыт иһигэр сылдьаммыт бэйэбитин бэйэбит сатаан билиммэппит. Онтон ити омук ортотугар, дьон ортотугар хайдах буоларый диэҥҥэ итиннэ ити Уруйааччы ааптар улахан кыайа туппут диэххэ наада. Мин холобура бу Игордаахха махтанабын улаханнык. Иинэн киһи тус бэйэтин олоҕун тем более ордук чуолаан сүрдээх ыарахан быһыыны-майгыны ааспыт киһи дьиҥнээҕинэн арыйан кэпсиирэ олох ыарахан дьыала буолла. Хорсун быһыы диэххэ наада. Уонна өйдөөх ыараханы көрсөн баран Холобур, аамай күндү киһилэрин ийэлэрин туһунан баар кырдьыгы уруйаллара, этэллэрэ сүрдээх ыарахан. Оннуттан бу Игорьдаах ону кэпсээбит эрэ буолбатахтар уонна бу холобур киһи аныан сөптөкүтү буол били бу аатта суруйбутун курдук бу ийэлэрин аар оҕолорун иннигэ буруйданан таххар диэт мин кинилэри маннык наһаа ыарахан дьылҕаҕа түбэһиннэрдим диэт ийэ киһиэхэ сүрдээх битиг ыарахан буолар кини бэйэтэ эрэ эбитэ буоллар ити оҥостуукпар итиннэр диэм диэн курдук оннук өйдөрүө чэпчэки буолуо этэ буоллар. Оттон бу кыра баҕайы олох оҕолор итинник ыарахан дьылҕаҕа түбэһэн хаалбыттар үрдээх ыарахан. Итиннэ буоллаҕына бу Игорьдаах ийэлэригэр ити тапталларын, улаахтабалларын бүтэрбэтэхтэрэ, киниттэн кэлэйэн-хомойон хаалбатахтара наһаа үрдээх бу туох киһи һөҕөр дьыалата уонна биир өттүнэн баҕар саха дьоно буоланнар оннук буолуо эбэтэр буоллар баҕар этэргэ дылы омук булкаастаах буоланнар итинник кинилэр били сахалар курдук наһаа максималист хааны баспыт курдук все оннук миэхэ оннук манныкка тириэрдибитин онон миэхэ өстөөххүн диэбит курдук инник категоричнай баҕайытык сыһанаспаккалар адьара муударайдык ылыммыттара сүрдээх кэрэхсэбиллээх диэххэ наада. Биһиэхэ дьэ. мааны баҕайы иитиллибит оҕолор туох ийэлэрэ аҕаларын талбытынан кили сөбүлээн улаатан бараннар дьэ ийэлэрэ аҕаларын аймахтары өстүйбүт ыччатынан элбэхтаттыны дьоннор. На дьэ олохторун тухары кинилэр мен олохпун айаабыта дьэ бу сахалыы ииппэтэхтэрэ диэн эбэтэр балар төттөрүтүн олох нууччалыы үөрэппэтэхтэрэ диэн курдук дуу биитэр үлэ хамнас үөрэппэтэхтэрэ диэн Хаттара били саха сахаҕа буллар интеллигенческэй диэхэ нууччалыы Валерий Николаевич. Авича итинник туох өй-санаа көрдүк баар. Ол биһиэхэ буоллаҕына ити хайдах дьайарын ити бу ааптар үчүгэйдик көрдөрбүт. Ону холобур ити көстөрбүт герой, героиня. Таптаатым тайахтаахха диэн баран тугу даҕаны аймахтара даҕаны тылларын үстүн санааларын истибэккэ бу оҕолорум да туһун санаабакка кини ол ханнык эрэ омук киһитин кытары ол икки сылбыт баран хаалар. Ол былаан биллэн турар ити хайдах курдук ити кэпсииннээх дьыала буолбутун аны тиийэн баран ол киһитин кытта дьэ кини миигин икки тойоҕо оҥостор эбит онон дьэ мин кинини толорбоппун диэн эмиэ туга да суох ол туспа ол киһиттэн баран хаалар эмиэ дьиҥинэн сүрдээх эппиэтинэһэ суох быһыылаах. Били эмиэ саха дуу туох да быһыытынан туох курдук били Ити дьиҥ сахалыы майгы. Сахалыы майгы. Наһаа хайда эрэ максималистскай эптэ олох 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 баар реалиятын реалиятын ылыммакка эрэ дьэ мин инник баҕарбаппын мин баҕабынан буолбатах диэн курдук оннук ити сыыһа-халты быһаарыныы наһаа элбэх. Итинниктэн дохсун алыс дохсун санааттан алыс итинник элбэх туохха түбэспит тоҕуон сылларга суруйна. Туох да курутуойдаха мисчаттар бэйэ-бэйэлэрин кытары дуона хуохтан дьэ ким кто кого кукуруза диэби курдук өлөсүбүттэри өлөсүбүтэ тэҥнэспиттэрэ гин дааны элбэхти. Ол инти наһаа элбэх толкуйга аҕалар, наһаа элбэх ити туоха хайыр туох айымньы. Онон чэ өрүтүтэ инники буолуоҕа. Биһи биллэн турар ааптарбыт улахан махтанабыт. Уонна бу кинигэ сэрэйбиппит да курдук бу улахан биир Сибирь Евразия диэн сылын аайы ыытыллар, бу Новосибирскай куоракка ыытыллар улахан туохха кинигэ конкурсугар выставкатыгар бу айымньы таххаат даҕаны ол кылгас кэм иһигэр бу дипломунан бэлиэтэннэ. Онон бу биһи сахабыт эрэ иһигэр буолбакка, киэҥ эйгэҕэ хайыы бу үлэни бэлиэтээтилэр. Онон дьэ биһи бу бэлиэ түгэҥҥэ үөрэн-көтөн тураммыт ааптары кытары тэҥҥэ өссө ити кини бу ситиһиититтэн туох санаата бөҕөргөөн уонна билин айар опыта улаатта. Онон дьэ киниэхэ бу өссө ситиһиилэри бииргэ үлэлэһэ туруохпут, инникитин өссө таһаара туруохпут диэн тураммыт бу диплому уонна сибэкки дьөрбөтүн туттарарбын көҥүл. Мин балаана бу айактарга эмиэ махтанабын. Бэйэм баҕар наһаа хойут фруйуом эбитэ буолуо. Ону кинилэр миигин били автор быһыытынан таһаарбыттарыгар күһэйэн туран таһаарбыттарыгар махтанабын. Ари били тугум түркэтээбитигэр суруйар. Кылгастык хайыахпын баҕарабын. Бу мин кинигэбэр буоллаҕына били арай биирдэ санаатым. Кинигэ буоллаҕына тахсан баран бэйэтэ баран хаалар эбит кырдьык Евдокия Семеновна эппитин курдук. Ону аха хада эрэ бэйэтэ маннык туспа историяланан киирэн барар эбит сэ. Ону биир бастакы этээчтэн батта пять ту или хас эрэ интересных фактов о моей книге. Онно биир хаамай бастакы итинник соһуччу буолбута диэн бу кинигэ тахсарыгар уже тахсыбытын кэннэ кини муус устарга тахсыбыта онно тахсыбытын кэннэ оказывается бу мин сүрүн геройум Маайыс ровно оттон саһан туолбут туолуохтаах эбит ону уолаттар даҕаны миэхэ эппэтэхтэрэ баҕар кэнники бэйэлэрэ өйдөөбүттэр буолуо бастаан өйдөөбөккө сырыттахтара дии ону төһө эмэ хас эмит сылы быһа били уһуруттара сатаабыт били кыайан уһуллубатах уонна тоҕо эрэ ол кини 60 сааһыгар. анаммыт курдук. Ровно кини төрөөбүт ыйыгар кинигэ эмиэ төрөөн тахсыбыта. Онтон былаана иккис интэриэһинэйэ диэн биирдэ били өссө кинигэ хаҥа таххаатын кытта арай миэхэ биир ааҕааччы Евдокия Семеновна эттэ ааҕааччы баар диэтэ. Онно кини наһаа үчүгэй баайы отзыв эппит этэ. Ону мин наһаа интэриэһиргээбитим эмиэ. Дьоннор мин аһынар этим дьоннор билин кинигэлэр наһаа ааҕаллар эбит. Ааҕаллар эбит уонна наһаа билиилээх, дириҥ бэйэлэрэ туспа көрүүлээх ааҕааччылар бааллар эбит. Ону ол ааҕааччыны көрсүбүтүм кини быраас бэйэтэ оҕо бырааһа Саргылаана диэн Онно миэхэ көрсөн баран эппитэ, бу кинигэ миэхэ событие года буолла диэбитэ. Олор событие года диэн мин саныахпар улахан баҕайы туох барыта буолуон сөп буолла дии. Олор олоҕор, үлэтигэр, дьиэтигэр-уотугар, тапталыгар диэн. Ону уонна кини именно кинигэ, мин маннык кинигэни аахпытаҕым ыраатта, миэхэ бу событие года буолла диэбитэ мин миэхэ эмиэ соһуччу буолбута. Ити эмиэ мин ситиһим буолбута, кинигэм ситиһиитэ буоллаҕа дии. Онтон үсүһүнэн буоллаҕына ити билигин туттум дии, ити лауреат. Эмиэ хаһан даҕаны санаабатаҕым, даже ыыппыттарын билбэтэҕим онно барбытым. Кыһа бэйэтэ ыыта. Ыыппыттар этэ, онно оннук буолла диэн кэлбитэ эмиэ миэхэ ити кинигэм эмиэ биир интэриэһинэй өрүтэ. Уонна Биир саамай интэриэһинэйэ диэн ити Арылы Дуйдаах. Мин Арылы Дуйдааҕы кытта эмиэ хаһан да алтыспатаҕым. Чугастан мин кини айымньытыгар наһаа сөбүлээн ааҕабын, хоһооннорун билэбин Арылы Дуйдааҕы. Ол гынан баран били маннык алтыһар киһим буолбатах. Онно Игорь эн эппитиҥ дии, эн кинигэҕин хайаабыт диэн. Ону эппитэ, онно мин интэриэһиргээммин ол кэпсэппитим кинини кытта. Наһаа үчүгэй телефонунан кэпсэппиппит. Эрийбитим киниэхэ ыйыталаһаммын, ону булаана үчүгэй кэпсээбитэ. Оннук ону мин эмиэ кадер эмиэ маннык соһуйбутум. Дьоннор наһаа үчүгэйдик ыраас баҕайытык итинник атын киһи айымньытын маннык киэҥ эйгэҕэ таһаарар таһаарыахтарын эмиэ сөп эбит диэн. Университетны барыан иннинэ дуу Кэлэн баран. Кэлбитин кэнниттэн. Кэлэн баран. Кини эмиэ оннук ханаата куоппула дии антах тиийэн баран баҕар хайаабыта буолуо. Тиийэн баран диэн буолла. Кинигэни кини бэйэтэ эрдээх. Эрдээх эбит Онно ханаатын онно көрсөн кэпсээн. Онно мин эмиэ махтанабын. Кинигэм суола кэҥииригэр арыл ыйдаах оруоллаах диэн Ити кин кыратык эбэр буоллахха туох холобур ити улахан Биһиэхэ буоллаҕына оннук буолуо диэн сэрэйэн көрбөппүтүгэр көмөлөөх диэбиккэ дылы герой бэйэтэ илэ бэйэтинэн кэлэн олорор биһиэхэҕэ Игорь кини бу оҕо сааһа кырдьык маннык түгэҥҥэ маннык тон аастаҕа дии ону буоллаҕына бу кинигэҕэ суруллубут хартыына да уонна эн бу дьиҥнээх илэ сылдьыбыт кэмин диэбиккэ дылы төһө сөп түбэһэрий төһө оннук сөпкө суруллубутуй уонна билигин туох дьарыктаах хайдах олохтоох киһи буолан олороҕутуй ханна олороҕутуй дьиэ кэргэҥҥит кыра бэйэҕит туһунан кэпсиэхтэ Оттон сибирдэйдэ күннэ туох эти книга олох хайдара таххыбыта ровно биһи онно тугу да личное кэпсээтэхпит туохтааҕын баар баарынан кэпсээтэхпит ол эн хайдар ол барыта олох үчүгэйдик куруллубут диэн нээлэх киһи көрүөҕэ өйдөөн ол именно биһи туу чувствуйдурбутун ол кэмҥэ холобур хайдах балаһыанньаҕа хайдах өйө этэй барытын холобур холбоон көрүбүтэ оттон биһи бэйэбит оттон этэн олордохпут. Кинигэҕэ иккис чааһыгар суруллуо диэн итиннэ подсказкалаатылар. Ол иһин ол иһин наһаа арыйбаппыт сеп. Оттон кинигэ иккис чааһа сурулларын кэтэһэбит эмэ. Конечно. Иначе маннык бастакы чааһа үчүгэй такпарпыт тархаммыт. Элбэх киһиэхэ элбэх киһи туһалааҕы билбит буолуо ити кинигэ. Элбэх киһиэхэ олоҕун тостуларбыт буолуо Оннук улахан сабыдыаллаах. Кисээн кэтээби бара. Ити холобура ийэҕит ити өһүргэнэн хайаан быстах санааттан иин диэн этилэр иһиллэн аастылар дьи. Холобура эһэ ийэҕит эрбээҕит хайдах сыһыаннаһар этигдиэр да сыһыаннаһаҕытый? Отон Хайдах Человек мама это имя Бога на земле или хайдах та киһи буоларын киниһэ хайдах та поступоктаах буоларын биһи ону кыйанарытар кыахпыт суох. Оннук. Туох диир кыах. Мин ийэм холобур таптыым бэйэтин таптыыбын. Ону ийэм тухары чэччоҕум диэн Онтон ити кинигэҕэ сурулларынан эһиги араас дойдуларга ити поезка олоро олоро күлэйдиир эбиккитти. Онно буоллаҕына ити тылы өһү хайдах кэпсэтэн ситэн сылдьар этигитий? Дьикти баайдыбытым аны оҕо тылы ылынар дииллэр һэп. Биһи олох ханна тиийдибит аҕыйахта тылларын иһиттибит олох иҥэринэн иһэр. Атын баар Майгыннаар тыллар буоллаа дии. Антон майгыннаары майгыннаспаттар просто туохтар началлар биир основатар биир. А так ол сиигэр уже уларыйан бараллар. Аны оҕо тылы түргэнник ылынар диэн чыгырдьык эбит. Аны алта хэти тылдаах бас билэр этибит. Аны Оннук бэйэхэ көмөлөһөллөр этэ биир. Биир оҕо оҕо холобур хаан даана хайаабат. Мен ити уолга кэллим билсиэ холобур кинини кытта билсээн бастан языками жестов та билсээн кини өйдүүр өйдүүн оттон уже хайдар вообще булан бакии маннык билбэт биир переводчик бар буолалар хантан эрэ биир билээччи гынан биир икки неделягер уже билэр буолалар Аны бэйэбиттэр эмэ тоҕо холобур кыалха это тылы билбэт эмэ барьер этибэхэ ол кэннэ хатта кэлбит тоҕо оҕолор диэн хатын болот сакатылар и билэр этибит что необходимость баар ол иһин хайыбыт Тас көрүҥҥүтүнэн майгынныыргыт эмиэ көмөлөстөҕө дибэттэр. Ата онно холобур наһаа итии ол дойду Ол тас ис көрүҥнэн майгыннаһар диэн хайдах дьон этэллэр ыллатан майгыннаһар буолаллар оҕолоһор. А так караачын бары хараалар этит. Күлүккэ төрдөн аас градус болар күлүккэ. Ол бары хап-хара буолмаан. Хаамай ырылааҕа били эккин таарыйаллар. Хааман иһэммит Олор күнүс киһи кыйан күн утар кыйан сылдьыбат. Күҥҥэ биһонтон тахса градус болар. Аны хаама дьээбэлэһэрбит тин ол итиэн иһи или баран истэххэ ышкыксынтар яран или ола халаалара и ота яран. Барты бухан тахтар этин Ол эн постоянно уга сылдьар этибит. Аны холоор күнүс киһи кыйан хөтөлөөбөт эмэ. Уга да ити таһырдьа да ити. Кээ халлан хөтөлүгэр уга сылдьаан хөтөлү кээ хойут түүн 12 биргерлы хөтөлүгүн Именно хаама хүрүн кэмнэ. Түүн аны тымныы бара буолан хаалар буолду. Түүн тымныйбат. Түргүр. Холобур, аһар хараҥар түүннэр онно өрүкүүр, оттон сарсыарда 4 чаастан уже мен диэн барар. Ол иһин дьон барыта холобур үксү ынырата холорооччулар үлэлэрин батын кээ оҥорор. Өрүкү оннук курдук. Оннук ити буоланнар это бара биир баайа этибитин биир. Анатах корейс тоҕолор элбэх этилэр, китайс тоҕолор элбэх этилэр, атын омуктар эмэ боллентер этилэр. Онто ити омук быһыытынан төһө уратылаһар буолаллар эбитий атын-атын омук бile ол оҕоҕо даҕаны дьоҥҥо да сыһыаннарыгар игин Оҕоҕо оннук понятие буолбатах. Эн биир дружба народов диэн этэр туох хаалбыт буолаата. Ол иһин бу атын омук диэн эти холобур конфликтный ситуацияларга оннук буолар этэ холобур. Чэ хайдах бу атын омуктар бу биир омуктар буолбаттар. А так холобур обычно олох оннук буолбатах. Оҕо бары биир буолаллар этэ. Кинилэр национальность даҕаны тугунан да арахсыбаттар этэ. Оту менталитет Менталитеттара үксү улахан дьоҥҥо үксү подозрительдарга уже менталитеттаах этилэр холобур. Оттон би как раз подростковый мен он хаспанна кэллэхпит как раз. Ол энже эти менталитеты чувствуют, да, не спитом, да, это он то арары бар этэ именно ол эдэр ыччаттарга бар этэ. Ото холобура каракалпаактар тустарынан өйдөбүлүнэн арыыччата кыра-хара көнө оҕус омуктар буолуо диэн курдук өйдөбүл баар буолар. Онон ити адьара ол кинилэргэ балачча тарҕаммыт иҥин эбит дуу биитэтии ханнык баар омукка ол биирдиилээн эмэ куһаҕан дьон баар буолалларын курдук оннук эбит дуу ити элбиирэ диэн этэ Холобура ачы уорбут Туохтара бааллар буолла диир туох этэй Семья не без уродов. Хас биирдии омукка иһин биир омугу түһэн бэрэ киихаан баар баар болар. Оччоҕо ити дьиҥнээхтии уорбута да? Барта ити Художественный вымысел буолар. Аны холобур ити Эме олох үчүгэй олоҕу эккирэтиһэн мээлэ ууру оҕолоругар эмиэ аттыгар баҕараары Оннук буолаа дии. Но ити уорабыра эмэ билин өйдүөххэ. Ана элбэх клиника булан быста хайыылар этигаана мен эме холор токуйдабытым билиҥҥи Ол иһин ити кэпсээҥҥэ урулуутун курдук Олорбут ана холобур дальше билбэт наши доллары ким билэр баар баар ана и уже аны это бырааппыт суох биологтар именно олоҕор иник бигэ халааллаах иниккэн булан астаай. Игорь махтал. Биһиэхэ манна бүгүҥҥү күөтсиигэ кэлэн кыттыспыкытыгар улаханнык махтанабыт. Онон иккис кинигэҕэ эмиэ үлэлэһэ сылдьаҕыт да чоҕуна саҕаланна дуу? Иккис кинигэ Кэпсэтии, кэпсэтии. Это кэпсэтии буолар буолар диэхэ. Биирдэ көссөн көстөбүт. Эн мэхэнэ бар биремет кэллээн кинигэми Махтал. Онотон биһиги бириэмэбит кылгас соҕус, онон кэлбит ыалдьыттарбытыгар тылла биэриэххэйиҥ. Кинигэ туһунан санааларын, онотон ааптар туһунан эмиэ кыратык баҕар сырдатыахтара. Сөп. Мин булана Нина Егоровналыын Ил Түмэҥҥэ бииргэ үлэлээтэхпит. Үлэлии сылдьабыт, үлэлээн кэллибит өр сылларга. Дьиҥинэн булата мин үлэбин хаһыаттан хаалаабытым. Аны хаһыатчыттарбыт диэн ааттыыбын. Тоҕо эрэ мин үлэҕэ хаһыакка үлэлээбит дьону ордук биһириибин, эрэнэбин кинилэргэ. Аны билигин ити эдэр дьон кэлэллэр үлэҕэ, ону хаһыакка үлэлээбитин дуо диэн хайаан даҕаны ыйытабын. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм нуучча тыла үөрэхтээх киһиэхэ хаһыат наһаа элбэҕи биэрбитэ саха тылыгар. Саха тылыгар уһуйуллууга, улахан суруналыыстары кытта үлэҕэ, онон ити хаһыат хаһыат үлэтигэр уонна ол 90 сылларга Кыым хаһыаттан саҕалаан Саха сирэ хаһыакка үлэлиирбэр эмиэ ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ буоллаҕа дии. Онон биһиги эдэр дьон оччолорго иһирэх суруйууларбытыттан суруйууларбытыттан ити хаһыаттар ааҕааччылара мөлтөөбөтөхтөрө. Хаһыаттары оччолорго эмиэ үрдээҕин ааҕаллар этэ. Онон булан уонуттан мин дьүөгэ диэн сыһыарыыны куратордаан ыыппытым. Онно ол оччолорго ол дьахтар туһунан, дьахтар олоҕун туһунан улахан салайар дьахталлар тустарынан тыа дьонун, тыа дьахталларын туһунан суруйуулар наһаа хорсуннук уопсайынан киирбиттэрэ. Онон хаһыакка үлэлээбиппиттэн үөрэбин, махтанабын. Ол иннинэ мин Бичиккэ, Бичик, оччолорго Бичик Рио диэн үлэлии сылдьыбытым. Широких диэн баар этэ. Ол киниэхэ үлэлээбитим. Онно Любовь Петрова, билигин ити радиоҕа баар быһыылаах, Анисия, онно мин корректорынан үлэлээбитим. Онон хайдах эрэ ити дьиҥинэн нуучча тылын учуутала буолуохтаах буоллаҕым дии. Онон ити саха тыла итинник миэхэ мин олохпор киирэн онтон Ил Түмэҥҥэ үлэлии кэлбитим. Онно Нина Егоровна биһиги улахан тылбаасчыт Мария Егоровна Алексеева салалтатынан наһаа үчүгэйдик бар редакторым Кириллин Баһылай Баһылайабыс. Дьэн чиновник буолаары бараҕын онно. Хоппуруон чукку кэтэн бараҥҥын хобулук хобулук үрдүгэр сылдьаары көрүдүөрүнэн хаамаары диэн ыытымаары гыммыта. Онтон Мария Егоровнаҕа кэлбиппэр Мария Егоровна хаһыакка эмиэ бииргэ үлэлээтэхпит диэн эппитэ. Дьэ Люда манна үчүгэйэ диэн үлэ кэнниттэн үлэҕин саптын даҕаны ол туһунан санаабаккын диэбитэ. Дьэ мин онно корреспонденныы сылдьан күнү быһа үлэҕин саныыгын буолла. Хайдах хоруйуохха сөбүй, хайдах үчүгэй буолуой диэн. Түүннэри хоруйаҕын дьиэҕэр. Онтон Ил Түмэҥҥэ ол Мария Егоровна курдук улахан тылбаасчыкка оннук буолла дии. Биһиэхэ дьэ үлэ бөҕө аҕаланна ээ. Ол чиновник эрэ үөдэн эмиэ дьэ аны сокуон тыла. Сокуон тылын мискийии, мускуйуу, дьыала тыла. Онно Нина Егоровна биһиги Мария Егоровнабыт суох буолбутун кэннэ бэйэбит үчүгэй баайтык үлэлээбиппит. Оннуттан улахан көмөнү онно биһиэхэ Александр Николаевич Жирков оҥорбута. Кини биһигини наһаа тулуурдаахтык дьаныһан туран үлэлээбитэ биһигин кытта. Үчүгэй баайтык тылбаастаатыбыт диэн баран биэрбиппит кыл гына барыта көннөрүллэн кэлэр. Ону дьэ төттөрү биһиги эмиэ хаҥаттан оҥоробут уонна хайдах маннык тылы биһиги булбатахпытый, хайдах маннык биһиги маннык боростуой тылы өйдөөбөтөхпүтүй дии-дии дьэ дьаныһан туран көннөрөбүт. Ол кэнниттэн дьэ хос-хос көннөрүллэн ырааһыран кэллэҕинэ үөрэбит аҕай. Төһө да чаас буолбутун билбэккэ дьэ дьиэбитигэр кынаттаах курдук көтөн тиийэбит. Онуттан мин Нина Егоровнаны кэнники биһиги управлениебыта начальник буолбута. Ону мин хас да начальник үлэлээбит киһи кини салалтатын татыттан соһуйбутум даҕаны, биһирээбитим даҕаны. Тоҕо диэтэххэ, начальник диэн оттон ирдии-ирдии олорор курдук буолар буолла төһө өйдөбүлүгэр. Мин буоллаҕына ханна хайдах да буоллун барытыгар ылсан иһэр. Бары туох кыра үлэҕэ, көннөрүүгэ, стенограммаҕа, туохха барытыгар ылсан, олох биһигин кытта бииргэ үлэлээн, онон биһиктэн барар буолбутугар хомойбуппут. Уонна оттон бу кинигэ, онтон Нина эппитэ миэхэ, Люда, эн уурайдаххына даҕаны олох үлэтэ суох хаалыан суоҕа. Олох атын суол арыллыаҕа, олох бииртэн мин этэбин, ээ мин сиэннэрбин көрөн олоруом диибин ону дьэ көрүөхпүт олох атын суол арыллар эбит диэбитэ. Кинигэ суруйуом этэҥин диэх курдук эппитэ. Онтукайа наһаа түргэнник тахсан кэлбитигэр мин наһаа соһуйбутум. Уонна ааҕан бараммын ончу олох хайдах эрэ шок ылбытым диэххэ сөп. Итинник, потому что итинник дьылҕа мин олохпор эмиэ баара. Мин чугас аймахтарым оччолоргуттан туохтар инник кэлэллэр этэ дии үлэһиттэр. Атын дойду үлэһиттэрэ онтон кыргыттар сөбүлээн, таптаан тахсаллара элбэх этэ. Онон ити дьиҥ олохтон сэһэни эмиэ бэйэм дьоммун санаатаҕым дии. Онтон туох Нина Лыын өссө биһи биир сибээспит кини Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыттан онон ийэтэ ийэтин дьоннорун билэбин онон буоллаҕына биһиги Ниналыын хайдах эрэ оттон билигин билигин биһиги кыра эмиэ бэйэбит бүччүм былааннаахпыт онтуппут туолара буоллар диэн баҕалаахпыт махтанабын Нинаҕа миигин хайдах эрэ маннык туохтуур олоххо үлэҕэ көҕүлүүр Ити мааҕын Ира ийэтин туһунан Бу Розалыын Роза Нина Ил Түмэҥҥэ бииргэ үлэлээбиппитинэн дьүөгэлиибит. Ону бу маннык соторутааҕыта көрсүбүппүт. Нина урукку баҕа санаатын толорон эрэриттэн наһаа үөрэн туран бу эҕэрдэлиибит. Главное, ханаабыт ханаа туолан барар. Бэҕэһээҥҥи көрсүһүттэн. Махтал улахан олох. Санааҕын олоххо киллэрэн эрэххиттэн. Олох уруккаттан этэр этим. Итинник санааларым. Буруйуом этэ диэн. Ити мин кинигэҕэ хайыахха махтал барбытыгар. Ити мааҕын били Игорь ийэтин эппиккит дии. Ийэтин ийэҕэр ийэҕитин хайдах ылынаҕытый? Кинилэр буоллаҕына олох ийэлэрин наоборот бу кинигэннэн ийэлэригэр ийэлэрин үтүө аатын таһаардылар. Тастан көрөн киһи туох баҕарар диэн сөп. Оттон киһи туох эрэй көрбүтүн оҕолоро эрэ билэр буоллахтара диэн дьоннор. Уонна төһөлөөх элбэх туох хайаабытын. Ону ити кинигэҕэ мин бэйэм наһаа сөбүлүүбүн ол уобараһы ити хотугу сулустаах дии чолбон. Хотугу сулус итини ити уобарас буоллаҕына ити кинигэҕэ эрэ киирбит буолбатах кини уруккаттан маннык мин дууһабар баар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бу Аргунова Надеждалыын дэҥ-дэҥ наһаа үчүгэйдик кэпсэтэбит. Онно кини миэхэ маннык диэн эппитэ. Усенан хотугу тутул диэн баар диэбитэ. Вот ол хотугу тутул буоллаҕына миэхэ харахпын арыйбыта эмиэ хаһан эрэ. Онно мунан эти Маайыс ол атын эйгэҕэ баран оҕолорун хаамай баҕар бэйэтэ тулуйбатаҕа буолуо ол гынан баран кини хаамай оҕолорун киһи гыннаҕа дии оҕолорун харыстаан. Онно киниэхэ ол хотугу тутулга үөскээбитэ хотугу тутул эрэйин кыһалҕатын барытын билэр буолан кини атын эйгэҕэ баран тулуйбута диэн санаабытым. Онно ол онтон үөскээбитэ ити хотугу Ону бу Надежда бэйэтэ ити кинигэттэн хыраайы миэхэ хаҥаттан саҥа тугу биэрэр. Даже мин толкуйдаабатах өттүбүн маннык арыйан тоҕо оннук кымыта буолуой диэн эбэтэр араах оннук быһыылаах диэн өссө халҕаан биэрэр. Ону бэйэтэ ханна эрэ чөбө көрүүлээх аха. Хыраайы хаҥаттан хаҥа тугу биэрэн. Ачым интернет Кыра-хара киһи түнэн буолар буолар туох барылыы барыта алдьаныы кээһэний. Оннуттан ити оҕолорун именно Ниналын кэпсэтэрин хотугу олус хотугу тутул кини өбүгэ аймах хаха диэн темаҕа ол кини именно оҕолорун иһин иитэн онтон ылар туттар буоллаа дии. Онно онно синни бу бэйэтэ именно сааһыран баран, именно опыт мунньунан баран Именно киһи быһыытынан опытыран, киһи быһыытынан олоххо бэйэтэ көрүүлээх киһи суруйааччы буолбута именно кинигэтин ити тахсыытыгар улахан туох биэрдэҕэ дии. Ол иһин би кинигэтэ бэйэтэ итэн-хотон оннук айаннаатаҕа дии. Били опыттаах, тустаах киһи буолла. Ону бүгүн ол онтуйбун салгыахпын баарабын, икки санаа миэхэ киирдэ. Бу Маайыс туһунан. Онто биһиги билигин бэйэбит проблемабытыгар диэн, онно Маайыс мин бэйэ иллэрэ күнүнаттай тым Нина тоҕо Маайыс онно оҕолорун илдьэ тиийбитэ, баҕаран таптыыр киһитин кэлэн тиийбитэ, уонна тоҕо онно олохсуйа хаалбата диэммин эттэ. Тоҕо кини тоҕо төнүннэ? Онно олоруон сөп этэ буолла. Холобура, оччолорго барыта манна ыллыы, онно ыллыы, дойду истиитэ, аны барар сирэ, баҕана үүтэ, кэлэр сирэ кэлии үүтэ. Ким да кинини өйөөбөт, хайдах да родственниктарын булбат. Ону кини табыллаа дии. Ону именно вот бу Маайыс эттэ. Мин аан улахан чаттаата диин. Хаха дьахтарын именно тулуурдаах хотугу сулус тардыыта, хотугу тутул тардыыта. Атын цивилизация тиийэн баран, олор бэйэтин билэр эйгэтигэр аймах оҕолорун именно оҕолорун инникитин санаан бу кэлэ сатаабыт. Именно патриот Маайыс диэн санаатым мин эттэ. Ону буолан оннук санаатым. Ону өйдүүбүт били бырааттыы Ксенофонтовтар бааллар да Көстөкүүн Ксенофонтов Аляска диэн олорбута дии. Ону били саха дьахтарын кэргэн ылыахтаахпын биир да дьахтар кэргэн ылбат уонна маннык хайаабат диэн өлбүтүгэр умер от тоски по родине диэн батта. Онон уонна ти сахалар именно биһиги чертаабыт дойдубутугар бэриниилээх буолуу дойдубутугар эрэллээх буолуу бу аймахтарыгар өбүгэлэри тардыһыыта ти маайыс обраһын нөҥүө көстөр дибини Саха дьахтарын обраһын нөҥүө бу оҕолорун сахалыы үөрэтэрэ сахалыы өйдөрөн сүтэрбэтэ дойдутугар тардыара аймахтарын булаахтара ити бастакытынан сеп ол бүгүҥҥү күн архаһыттан көрдөххө холор маайыс тардыһар дойдутугар бааллар дуо диэн инник төрөөбүт дойдугар бэриниилээх биһи чаттарбытыгар инник дьоннор бааллар дуо диэн ыйытыы үөскүүр тоҕо диэн билигин бары билэбит инстаграм социальный сеть ситим барыта хайдах эмэ гынан омук сиригэр баран олорбут киһи диэн саханы умнан. Вообще английскайдыы эрэ билиэххэ, нууччалыы эрэ билиэххэ наада, баран саха сиригэр биһиэхэ харнааттым, биһиги ону диэн олоруохтаахпыт диэн. Ити, конечно, балык уу дириҥэр киһи олоҕу күтүөр тардыһар, ити сөптөөх диэн биир өттүнэн. Онтон иккис өттүнэн омук сайдыыта төһө сөптөөх. Олор биһиги итинник суолунан бардахпытына биһи саха сиригэр хаха хаалар дуһуохтун диэн курдук. Онон ити, ити, ити бу кинигэ Нина Егоровна кинигэтэ ол боппуруоһа миэхэ эмиэ туруорда. Холобура, Маайыс дойдутугар күүстээхтик тардыһыыта ити патриотизм диэн өттө. Холобура, бу оҕолорун өбүгэлэригэр аҕал аймахтарыгар аҕалан хайыаҕын. Онно киһи буолуохтарын сөп диэн. Онтон иккиһинэн буолна итини мин сибээстээх дьаһаныыбын билигин бары билэҕит евразийскай хамсааһын диэн бара турар. Олор цивилизациялар аан дойду цивилизация туох туох хайдыыта это дойдулара былдьаһыылара буола турар. Онон ити Америка гегемониятын били дойдулар бэйэ-бэйэлэрин билинэллэрин таххан кэлэр. Онон биһиги бу Россия кинилэри туолларына хайдыбакка бэйэбит холоро бу евразийство диэн Евразияҕа олоробут диэн хайдыы даже биһиэхэ Саха сиригэр кэллэ. Соторутааҕы тахсынньыга ким диэн буолбута Новая Евразия, Арктический вектор диэн форум буолбута дии. Онно именно сахалар биһиги онно биир баһылыыр-көһүлүүр оруолу ылыахтаахпыт, биһиги хайаан даҕаны онно бэйэбит сайдыыбытынан хайыахтаахпыт диэн боппуруос турдаҕа дии. Онно буолана ити ити дьэ бу маҕан бу Валерий Николаевич сөпкө биһиги ньамалаһан сахабытын син дойдубутугар билиннибит батта. Ол биир тугунан түмүгүнэн биир түмүгүнэн Олор тыгын дархан кинигэ таҕыста дии Никита Аржаковдалан кинигэтинэн киинэтэ таҕыста. Ити биир түмүк курдук буолла дии. Ол ата бэйэбит дойдубутугар олоробут, билиннибит диэн. Оччону иккис вопрос бу. Биһиги хайдах омуктары кытта алтыһан саха буолан сандаарабытый диэн. Олор ити маайыс олор дойдутугар тардыһар биһи ыччаттарбыт бары омук сиригэр бараатыыллар, оччо баха эрэ хайдах айдар диэн. Ити билиҥҥи боппуруос саамай тирээн турар ити Нина Егоровна тугу таарыйбыт. Омук омуктары кытта алтыһыы диэн. Ону хайдах алтыһабыт? Ону ким ыйан биэрэрий? Ону биһиэхэ ким этэрий? Итини иһин толкуйдуохтарын наада буллабыт. Холобура, саха тыла сайдар дуу, кэхтэр дуу? Итин улахан вопрос. Ити кинигэ кинигэ бэйэтин хаамыытынан инник глобальный проблемаларга илдьэн иһэр эбит. Бу Нина Егоровна ол ону таба көрөн туора суол туппута таххан кэллэ диэн Онон ити Евразия, новый вектор, новая Евразия, арктический вектор деген Арктика били хотугу тутул харабыллара туох диир нууччалыы хранители буоламмыт дии. Биһиги сахалар онно кыра омуктар. Ой, то есть аҕыйах ахсааннаах омуктар. Онон быйыл оннук бар тархаан баран хааллахпытына дойдубутугар тардыс хайдах омук буолар диэн. Ити икки вопрос бу Нина Егоровна кинигэтиттэн толуктаахтана. Ити наһаа үчүгэй ити оҕолор дьылҕалара, ити ийэлэрин өрө тутуулара барыта итинник дьоҥҥо араас санааны, дириҥ санааны үөскэтэттэн мин туора наһаа үөрэбин. Уонна мин бэйэм эмиэ холобур оҥостор киһилээхпин. Бэйэм эдэр эрдэхпиттэн бииргэ алтыспыт Айсана биһиги курстан бастакыннан кини айар үлэҕэ киирбитэ. Айар үлэҕэ киирэн барыбытын били хоруйуон баҕарар дьоннору били хайыыр буоллаҕа дии бэйэтин холобурунар. Наһаа үчүгэй хоруйар олох били маннык кып-кылгас кэпсээннэри олох киһи маннык истэн олорор курдук хоруйар. Мотиватор наш. Атын суруйааччы Нина Егоровнаны Армыстан хайдах алтыспыппытый диэн ханаан кэллим буоллаана бэйэбит парка бииргэ үөрэнэрбитигэр үҥкүүлүүр этибит. Так ону Нина миигин буоллаана туой концера буолар ону биир хонук хаалбыт ону узбекская үҥкүүлүүбүт диэн оттуда узбекская Андижанская десять. Ону буоллаана наһаа үчүгэй таҥастар булбут игин көстүүмнэри уонна ас үҥкүүлүүбүт диэн ону хайда эрэ наһаа халынным туох да репетицията бу хассын таҕыстым үҥкүүлэрэ чал гынан бөһөбүлэстим тоҕо аккаастаабатым иккиэн репетициялаатыбыт онно хорсунбайда ол концертка кэлин парк актовай залатыгар ону наһаа өр күүттэрдилэр туох эрэ мунньах буолла быһыылаах өр баайы күттүбүт күттүбүт ону күүтэ сатаан баран ханна эрэ аралдьыйан баран хаалла Ону ол барбыт бириэмэбэр биһиги өлөрбүтүн биллэрбиттэр. Ону холобура мин Онно хоҕотоһон хаала хаалбытым мен туох иһин үҥкүүлүү тахсыахпын буллаа дии. Аны Нина хоҕотоон үҥкүүлээр. Ол саҕаттан хорсун санаалаах. Оннук били ити Узбекистанигин тематыгар киирэн баран олох харахпар Нина били узбекскай таҥастаах үҥкүүлүүбүттэрэ ханна эрэ көстөн кэллэ. Итинник уонна уоллаанан эмиэ университет ааттан этэр буоллахпына биһи Токаревтен үрдээх маннык история принципиальнай олох сэрии бэтэрээнэ историк оҕонньор баар этэ. Ол олоон «Вы молодежь!» Тоттох кесин будущее республики диир. И вы, молодежь нынешнего времени, попадете под колесо истории. И вам предстоит вот вынести все тяготы этого колеса. Мен просто образно представила. Как баран Наны тоҕоннук дии санаата диэн бараммын кэлин өйдөөтөхпүнэ олох өтө көрбүт эбит. Ити тоҕуһуону сылларга били холобура барытыгар итэҕэйэр итэҕэлбит, эрэлбит барыта ыһыллан хааллаҕа дии. Биһиги олох эрэнэр этибит университеттэн үлэлээх Буоллахпыт Онтукпут хоп буолан хааллаҕа Онно холобур ити били 86 сыл дуорааннара көлүөнэлэр буоллахпыт дии. Олуһун хайда эрэ ити көлүөнэ ити 90 сыллар ыарахаттарын билигин санаатахпына 90 сылларга туох да туора туман быыһыгар наар маҕаһыыҥҥа уочаракка туора тахтыа диэн манааһыннаах куһаҕан да куһаҕан хайдаран туман иһэр гиддьэр курдук өйдөбүл үөскээн хаалбыт. Онон ити ыһыллыыны тоҕуллууну Нина наһаа үчүгэйдик ити кинигэтигэр көрдөрбүт. Уонна ити көрдөрбүтэ диэн холобура кини били уопсай барыллаан туруорбутуга интэриэһинэй оһох буолуттан холобура бу биир киһи дьылҕата көлүөнэ олоҕун барытын көрдөрөр буоллаҕа дии Бу төһөлөөх ыксаллаах быһыыга-майгыга тиийэн убаһанаат хайдах бу салгыы олоробун игини диэн да манна холобура ити тоҕуһун сыллары кырдьык наһаа үчүгэйдик арыйан көрдөрбүт диибин. Онно ити кэм биһиги көлүөнэ кырдьык сүрдээх ыарахан кэм этэ барыбытыгар. Мин улаханнык тоҕо эрэ оҕолонооччу буоламмын олох ынырыктык туох даҕаны хаччы кэлбэт этэ дии. Ыйдаах хамнас детское пособие вообще кэлбэт этэ. Ону билигин санаатах үтүрүк баайа баайа тахсан атыылаан килиэптэнэн олорбуппут диэбит курдук. Ол кэмҥэ атын дойдуга тулуйа сылдьар киһини ханааннатый? Өссө ынырык буолу буллаа дии дьонноруттан игин арахсан хаалан олох атын дойдуга баран ким да ким да өйөбүлэ суох санаабар итиннэ наһаа күүстээх санаалаах хаха дьахтары дьэ киһи оттон ити хаха дьахтарын обраһа буоллаа дии кини хаһан даҕаны өһөс майгытынан олох иммит син биир туруоруммут сыалбын-сорукпун ситэ ситиһиэм диэн холобура холобура туох диэн этиэхпин баар биһиги испитигэр хаамай чараас дууһалаахпыт үтүө санаалаах кини хаһан даҕаны киһи да биир даҕаны холобура бу бииргэ үөрэммит кыргыттарын кыһалҕатын хаһан даҕаны маннык ааһа барбат кини бастакыннан наар маннык көмөлөһүөххэ өйүөххэ диэн Онтукайа ити кинигэтигэр эмиэ ынырык күүскэ ынырык диэн олус күүскэ бэриллэр. Онно буоллаҕына холобура мин кини күүстээх санаатын эттим. Наар бэйэ-бэйэбит инстаграммытын көрөбүт хаартысканы тыһабыт, ону кини хаартыска клавиатура уонна ашкыыта уонна тугудаан уруйдумигин диэн ону мин сразу эрэйдим бу кыыс тугу эрэ уруйбут быһалаах диэн ол гынан баран Нюшалыы суруйбута буолуо диэн олох маннык итэҕэйбэтэҕим. Тоҕо диэтэххинэ, Нюшалыы суруйар сахаларга сүрдээх ыарахан ээ. Били через себя маннык ити бэйэтэ этэрин курдук тылбаастаан суруйааһын наһаа элбэх маннык тугу барар буоллаа дии. Ити наһаа уустук дьыала эһэ. Ону холобура наһаа күүстээх аналлаах диэн. Ким бу оту-тордугуна үс сыл учууталлаан баран нуучча тылын үөрэтэн-үөрэтэн нуучча литературатын үөрэтэн-үөрэтэн кэлин баран бэйэм бу итэҕэһим диэн барытын клише буолбуппун диэн холобура били бэлэм фразалар киирэн хаалаллар. Оннук интэриэһинэй хоһуллаа дии. Онтон Нина бу айымньытын тыла өһө, тыла өһө ураты. Олох ураты. Бу холобура Нюша суруйааччыларын туттан олох атын. Оны ити холобура Нюшалы суруйууга ити национальнай өттүттэн таххарга ураты көстүү диэн. Онон Нинаҕа буоллаҕына өссө даҕаны ити кинигэ суолун булла дии, биһи онно наһаа үөрэбит. Онон өссө даҕаны айа тута тур диэн этэбит. Уонна холобура ити суолгун ыһыктыбат. Уонна холобура суруйар бөрүөм паабатын били кырыы харахтаах кэнсиэрти көрбөтүн диэн харысхал Түмүктүүр буоллум. Биһи буоллаҕына секретариаппыт аатыттан ис сүрэхтэн бу саҥа сылга айар көрсүһүүнү киһигэ Уонна буоллаҕына сыллартан бэчээттиириттэн хаалбыта. Онно кини Нина Иннокентьевна Протопопова курдук бу саха журналистикатын биир эмиэ ийэ хотуна буоллаҕа дии. Далбар хотуна кини оскуолатыттан бу уһаарыллан тахсыбыта. Кэскил Луна Сидорова хаһыаттан уоннаттан оччолортон кини нууччалыы халыы суруйан таҕыстаҕа диигин. Уонна республика бүттүүнэ, вся республика диэн эмиэ икки тылынан таххархаһыат гынан буолана бу хаһыакка эмиэ икки тылынан суруйан кэлбитэ Нина Егоровна. Уонна онто салгыы кини Ил Түмэҥҥэ барыытыгар бу эппикки курдук улахан тылбаасчыкка Горькай аатынан литературнай институту бүтэрбит Мария Егоровна Алексеева салалтатынан бу уһун сылларга олоҕун сүрдэ сылын анаан үлэлээн кэлбитэ. Бу тылы имитэн-хомутан, били сыымайдаан, ити араһынай документ диэтигитти тылын өһүн эрэ буолбакка, ону сэргэ Нина Егоровна эмиэ атын проектарга үлэлээн кэлбитэ. Тылбаас салаатын быһыытынан инньэ гынан били литератураҕа киирэргэр бу Александр Николаевич эмиэ биир өттүнэн оруоллаах буолуохтаах, олоҥхонун проектарга үлэлэспит буолан били баай тыл бары өттүнэн үлэлэһэн кэллэ дии. Уонна буолан бу Айсана эттэ тыл саха киһитэ бу нууччалыы суруйуутуттан киһи соһуйар диэн тыла өһө олох ураты, сүрдээх баай, олох ааҕан бараммын көхтүм. Тылын баайтан ону буллаҕына киһи били тэҥнээн көрөр. Холобура туурактар биһиэхэ бу хайыар кэлэннэр уу сахалыы биһиги туттубат уус-уран тылбытынан саҥараллар. Дьэ үчүгэй баайдык итиччэ холобура венгр Чаба Мессорош кэлэн баран арчы үйэтигэр үлэлии олорбуттар этэ. Дьэ нус бааччы олороҕут дуу, олоххут үүт тураан дуу диэн сүрдээх биһиги хаһан оннук кэпсэтэбитий дии. Онно омуктар дьэ ити курдук эмиэ тылы үөрэтэннэр, хасыһаннар, ол тылдьыт нөҥүө өссө тылларын байытаннар биһигиннээҕэр ордук сахалыы саҥараллар. Биһи буола кэллэ барда, Ол иһин ити тылбаасчыт үлэтэ, идэтийэн үлэлии үлэлээһин ити олох киһиэхэ атын сыһыан сүрэхтэн инньэ ылсыбыта көстөр бары өттүнэн били бу отон тематын арыйыытыгар даҕаны, суруйуутугар даҕаны, тылыгар-өһүгэр даҕаны. Ол иһин ити барыта көстөр. Ото ити тематикатын эттигит, олох саха литературата бүтүп урукку өттүгэр суох тема киириитэ баар. Аны буоллаҕына ити биһи көлүөнэ буоллаа дии биһи үөлээннээхпит быһыытынан бартын биһиги итини бартын олох бэйэбит олохпутун быһыытынан көрөбүт ол аҕыс сыллартан холобура 70 сыллар бүтүүлэригэр Брежнев өлүүтүттэн аҕалаан иһин ону бартын санаан кэлэҕин хайдах этэй диэн хайдах буолан олох сэрии буолан саныыр этибит хайдах бу олох аҕата суох хаалбыт Афганистан сэриитин сорҕолоро диэн көстүбүт үчүгэй. Онтон дьэ олохпут уларыйбыта көстөр. Ону ыллаҕына итиннэн үчүгэй интеллектуальный туохтар киллэрэн биэрэр ити Ахматова ити туохтар Узбекистан кытта сыһыаннар дьэ холобура сыһыанга. Уна наһаа үчүгэйдик ити сахалыы бу бэйэтэ дьиҥ саха киһитэ буруйар буолан дьэ ол таас оломун бэйэтэ эттэ аатыттан аҕалаах уонна сахалыы үчүгэй байытычча кэрэ буолуу ити тыллары тылдьыт курдук киллэрэн биэрэр тугас буоллун туора хомуспут буоллун туохпут буоллун узбектарга эмиэ махалла эрэ туох эрэ диэн эмиэ билэбит холобура ити айымньыта онон байыппыт уонна наһаа үчүгэй манна туохтар бааллар бу айымньытыгар били туох олох туспа манна туох эмиэ оҥоруохха диэхэ афоризмнары булан иһэр манна ханна эрэ бэлиэтээбитим Ата дии уолаттар кэпсээннэрин иһиттэххэ киһи бэйэтэ итинник санааҕа кэлэр хайдах эрэ дьиҥнээх олоҕу кэпсиир диэн Холобура бу үчүгэй баайдык тени прошлого неотступны, всегда будут преследовать по путам. Аны чувство порой бывает обманчивы. Оны бу били эпоханы суруйаргар иннини наһаа үчүгэй туохтар бааллар. Кынаттаах этиилэр. Туспа маннык айымньылар эмиэ умнуохха сөп диэн этиэм сөп. Уонна оттон бу кырдьык олох холобура бу войне боязно перебороть сам страх диэн. Ити барыта наһаа үчүгэй кынаттаах этиилэр бааллар манна бэлиэтээбитим. Онон хайдах эрэ олох ис сүрэхтэн уһуллубут айымньы быһыытынан көрдүм. Бу уонна дизайнер даҕаны хайдах эрэ уруккуттан көстөн кэлбит. Ити аата аатын тукуйдаабыт дии. Аата буолбастаах. Онтон эмискэ киирэн кэлбит. Киирэн кэлбит. Бүтэһик вариант. Онон буоллаҕына, оттон дьон бу уолаттар дьылҕаларын наһаа инникитин билиэхтэрин наһаа баҕараллар эбит ааҕааччылар. Онтон дьон кэллэҕинэ диэн буолуох уруллан таҕыстаҕына биһиги үөрүүнэн ааҕыахпыт. Оттон холобура баҕар тардыллар түгэнигэр атын айымньылартан кэлиэхтэрэ диэн саныыбын. Онон бу Нина бөрөтүттэн уонна дьэ бу суолун аһаҕас буллун, айар үлэҥ аартыгар ылла турдун, саҥа айымньылар эн сытыы бөрүөҕүттэн төрөөн-үөскээн дьоҥҥо ааҕааччыга тиийдиннэр уонна саҥа кинигэни биһиги эмиэ үөрэ-көтө кэтэһэбит. Махтал дьонно Кинигэтин бастакы аатын «Опаленные пустыни» диэн бастакы аатынан онно баар этэ. Ону «Опаленные пустыни» диэн буолбут эбитэ мин тэһини булуохтаах. Онтон бу бүтэһигэр, хаамай бүтэһигэр бу маннык аата эмиэ бэйэтэ булбута. Ону суруйар киһи кинигэтин аатын бэйэтэ булара диэн ити эһэтэх түгэн. Үксүгэр буолан маннык уопсай хомуурунан хайдах гынабытый диэн толкуй эҥин түмэр тахааччы. Ону кини бу бэйэтэ төлө биэрэр. Онно икки түгэни бэлиэтиэхпин баҕаран ити Валентина Ивановна хаама өһөпкөттө омуктар ити нос бааччы үүт дораан эҥин диэн хаҥараллар диэн Биһиги буолан билигин туох гынабытый? Билиҥҥи ыччаппыт өйдөөбөт диэн барытын судургутута сатыыбыт. Э ити наһаа уустук былыргы хахалыы тылынан суруллубут игин дьон ааҕыы хуоҕа игин диэн наһаа куттанабыт. Онуоха бу кини харда биэрдэ. Олобура кинигэни даҕаны хоһоону да ааҕар буоллаххына кини тылын баайын саппааһын киһи билэр. 500 ту 5000 ду. Киһи ону иһин биир ылынар хөп элбэх буоллаҕына сөҕөҕүн, соһуйаҕын, дьэбээҕэр хасыһан киирэн бараҕын сөп. Онон Нина киэнэ чахчы тылын баайа лексическэй хаппааһа наһаа улахан. Ити биирэ. Аны Надежда Петровна наһаа үчүгэйдик эттэ патриотика, патриотизм тематыгар диһэ. Бу былыр даҕаны, быйыл даҕаны, кэнэҕэскитин даҕаны омук иһигэр эргэ баран, кэргэн ылан барааччылар баар буолуохтар. Ону хайдах да хаба туппаккын гыммаккын, онуоха бу кинигэ, бу айымньы наһаа туһалаах. Онно барбыт урут ити хоһону сылларга элбэхтик барбыттара, тоҕуһуну сылларга барбыттара, онтон төннөн кэлбит талаһан хайаабыт диэн аҕыйах чахчы нолохсуйан олорбуттар элбэхтэр бат Надежда Петровна. Онно хаалан хаалалар, дойдуларын кытта ситимнэрэ быстан хаалар. Ол иһин буоллаҕына бу кэнэҕэскигэ бу сүбэ-ама курдук. Дэлэҕэ даҕаны бу хаҥа дьыллааҕы туһаайыыга дьиэй дуор эттэ. Ыччаттар даҕаны, хаха дьоно даҕаны мин эһиги омук сиригэр дойдугутуттан тээн ыраах бараргытын сөбүлээбэппин. Барар да буоллаххытына быстах кэмҥэ баран баран төннөн кэлэргитигэр баҕарабыт диэн. Бу утуйбут сиргитигэр олохсуйаргыт эһиэхэ туһалаах буолуоҕа кэнэҕэскитин диэн. Биһиги уонна күн бүгүн төттөрүтүн оҥоролоробут сөп. Оҕолорбут бу төлөпүөн, телевизор, гаджет кулуттара буолалар, онон ылымматтар диибит биһиги оҕолору ньуччалыы ыыттыбыт, ол терминнэри ким да бопсубаппыт. Оттон бу Игорь ийэтэ ити кыһалҕаны тоҕус сылларга быһаарбыт дьахтар, ити да ыһырыттар. Оҕолорун эһиги дойдулааххыт, оннук хаар түһэр, оннук аймахтардааххыт, бу маннык тыллааххыт диэн ити сылдьан иитэр, үөрэтэр. Уолаттар буолна кыһарҕаннаах түгэҥҥэ түбэстэхтэринэ хахалы кэпсэтэллэр. Хаттыларыгар ким да истиэн баҕарбаттар, оннук холобура кинилэр туһаналлар. Аны ити кыһалҕа буолбутун кэнниттэн кинилэри ыла кэлбит хаха дьонугар өрүлэрин кытта ханааларын хоту кэлсэллэр. Бу 10 сыл бэйдиэ сылдьыбыт оҕолор олоро хотун да хаалыахтарын сөп туох дьону батыһан ийэ иитиитэ, ийэ үөрэҕэ. Онон буолла ол дьахтар өһөс санаата кини тугу эрэ диэн буолбакка бу кыһалҕаҕа киирбит эдэр баайы дьахтар мындыр суолга эрдэ үктэниитэ балар хөп уонна оҕолорум дойдуларын быстахтарына эрэ Надежда Петровна эппитин курдук ол хотугу тугар эрэ тиийдэхтэринэ дьонноругар ойуурдаах куобах охтор онно тыыннаах хаалыахтара диэн уонна били хэниэтэ истэн бэйэтэ баран эрэрин өйдөөбүт буолуохтаах ол иһин оҕолорун бэлэмнээн хаалар онон мин этиим этэ холобура бу кинигэ наһаа элбэх санааҕа киллэрэр биһиги билигин холобура Саха сиригэр Дьокуускай куоракка 80 сыллар, 70 сыллар буолбатах киһи үксэ сахалыы саҥарар. Ону биһи эргимтэбит олох нуучча диирбит табыллыбат. Ол гынан баран биһиги саха тылын сүтэрэн эрэбит диэн буолар. Ити сүтүөҕэ чахчы ахсааммыт аҕыйах. Биир били тыл эрэйдээх биир-икки көлүөнэ. Эн оҕоҥ хаҥарбат буоллаҕына, эн сиэннэриҥ хаҥарыахтара биллибэт диэбит курдук. Оттон билин ити наһаа нууччалыы така актуальный тема буолан турар дии. Эдьиий Тура юбилейын эн бэйэн ыыппытын өйдөтүүсүн Онно диэн ньамалаһан олорор кылгас кэм хаалла. 5 сыл иһинэн улахан уларыйыылар тахсыахтара диэн. Онно били биһиги өссө ол тас дойдуга тахсыыбыт эрэ буолбакка, бэйэбит бу дьиэбит иһигэр дойдубутугар олорон тылбытын, туохпутун барытын сүтэрэр кутталлаахпыт диэн. Онон буола бу атын омуктар кэлиилэрэ олох кэтэһиллэн турар диэн эппит эбит. Кини айылҕалаах диэбитин инникини көрүүлэннэҕэ дии. Онон ити барыта аһаҕас боппуруостар. Онон бу кэмигэр тахсыбыт кинигэ уонна дьон алтыһыыларыгар оруолуна Бэлэмниир быһыытынан өйгө-санааҕа тиэрдэр буолла. Уонна дьахталларга эрдэттэн үлэх курдук өттө. Ити дьыаланы дьахтар оҥоруохтаах. Тылы дьахтар тыыннаах хаалларыахтаах. Онон ийэлэр дьахталлар кытаатыахайын. Владимир Алексеевич Кондаков уйан турар дии. Эмиэ холобура бу дьахталларга туһаайан. Уйан атын омук киһитин баҕар сүрэххинэн быаркынан дуу, эт-хаан тардыытынан дуу сөбүлүөххүн сөп. Ол гынан баран ол дойдуга барарга эн төһө бэлэмнээххиний кинилэр бары өттүнэн били айылҕаларын даҕаны ылыныын, кинилэр үгэстэрин даҕаны ылыныын хайдаҕый диэн ону барытын толкуйдаан, ыарамнатан баран олохтун оҥостун диэн сүбэлээн. Атын дойдуга бардаҕына кини атын дойду гражданнарын төрөтөр, онон хайбыт. Уже биһиэхэ буолбаттар. Оннулар биһи саха киһитэ ити олох бары өһөккөттигит биһи олох менталитеппыт олох туспа, хотугулуу бэйэбит бу Северная цивилизация. Оннук өйбүт санаабыт олох атын уонна саха киһитин дойдутугар тардыытын аа күүстээх онон били хайдах даҕаны ханна да сылдьыбытын бу билин холобур күөрэгэй эдэр эрдэҕиттэн бардаҕа дии. Төһөлөөх бу дойдутун ахтары, кэлиэн баҕарары. манна. Уонна да хороктор кэлин сааһыран баран дойдуларыгар мустан хааллараары. Анаан минээн тыаҕа иҥин бараннар диэх өлбүттэрэ сирбэ турар. Элбэх оҕону холобура билигин төрөппүт оҕолорун үксүн мушат кылааһыгар биэрэ сатыыр. Тоҕо диэтэххинэ били ахтала үөрэтэргэ наһаа ыарахан, мин оҕомноор хахатылыгар эрэ үстэнэр биэрэллэр. Оннук наһаа элбэх оҕону үөрэтэн кэллэҕим дии, ол гынан баран үөрэппит оҕом телефоннуур. Сара Павловна тойон киһи диэни нуучалыы хайдах бэйэм господин диэтэххинэ наһаа куһаҕан иһиллэр Ол тойон киһи диэн ханна эрэ литературнай герой буоларын сразу булбатым. Ону тоҕо ыйыттым диэтим. Туохха нааданый ол диэн Киһим өр баайһаҥар тоххолордо. Олох нууччалыы итирилибит нууччалыы олох өйдөөх санаалаах оҕо. Мин хара кыталыгы переводтуу сылдьабын. Хара кыталыгы переводтуу сылдьабын. Тылбаастыы сылдьабын. Били билигин тутан турбут били туохпунан көрүстүм. Олоро кэлэн түстүм. Хаттах да бу олох биир да тылы хаххалыы хаҥарбат оҕо онно тиийэн хаалла диэн. Кындылы тылбаастыы Ону буолан Тоҕо диэччи. Тоҕо диэн наһаа тохтум этэ. Мин Оксана Павловна бу туох оскуолаҕа үөрэппит хахалыы айымньыларбын барытын хаттаан хахалыы аахпытым диэтим. Уонна наһаа сылдьаамманы ону ханаатым химмиир оҕолор даҕаны химмиир өйдүөхтэрэ билиҥ ол атын тардыспыттарын иһин мин сахабын диэн билиниэхтэрэ уонна сахаларын тылыгар төннүөхтэрэ диэн. Бириэмэбит чэ кылгас ити туспа тема. Мин түмүктээн кэбиһиннэ. Түмүк Валерий Николаевич Бу кинигэ буоллаҕына как раз быйыл биһиги республикабытыгар ийэ хала биллэриннэ. Онно буоллаҕына бу сүрдээх сөп түбэһэр. Ол иһин дьэ биһиги холобура бу Ил Түмэҥҥэ үлэлиир коллегаларга көрдөһүөхпүт этэ. Ийэ хайдах ити Ил Түмэн көҕүлээһининэн бу ийэ хылын биир бу хаҕаланыытын биир тэрээһинин быһыытынан бу үрдээх улахан ити билиҥҥи бириэмэҕэ олох наһаа элбэх проблеманы таарыйар айымньыны киэҥ форматынан этэргэ дылы дьэ ындакааны гын ону маны барытын кытыннаран туран тэрийии туһунан толкуйдуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, ити наһаа элбэх ити дьоҥҥо көмө буолуо этэ. Ол как раз Игорь сөпкө этэр. Ол били баар олохторун сыаналаабакка сылдьар дьон наһаа элбэхтэр. Үчүгэй баайтык олорон эрэ уонна ол иһин буоллаҕына биһи баары сыаналыы, бэйэбит диэни харыстыы уонна бэйэ-бэйэбитин харыстаһа уонна атын омуктарга даҕаны эмиэ өйдөөн-дьүүллээн сыһыаннаһар үөрэнэргэ битигэр итиччэппытын ону иитэрбитигэр наһаа наадалаах. Автономия сүүс сыл. Ровно Валерий Николаевич эппитигэр сыһыаран этибин ити кинигэни ким Михаил Федорович Николаев аахпыта. Ааҕан баран маны бэйэтэ миэхэ эрийэн чыта, эрийэн таһынаатын эппитэ уонна ровно ити Валерий Николаевич эппитин курдук эмиэ туох эрэ итинник тэрээһин наада эбит Дьахтар кыыс кыыс тематын дьахтар кыыһы иитии темата тахсыан наада диэн эппитэ. Уонна ханнык эрэ ыччаты кытта конференцияҕа эмиэ ахтан ыстанна. Ити үөрэх министерствотыгар игин оҕолору иитиигэ дьэ как раз оскуолалар аайы дьүүллэһии игин барыан наада эбит. Туох эрэ өссө итимэн конкурс биллэрин эбэтэ ити оҕолор бэйэлэрин санааларын ааҕан баран Итиннэ оҕолор оҕолорго булааны мин өссө учуутал кыргыттар барамматан кинилэр булааны конференция баар дии. Итинник конференцияҕа холобура ити бу избрали исчезнувших туһунан биир однокурсница кыттыбыт этэ темалар. Только, конечно, миэстэлэспэтэхтэр. Үөһээ Бүлүү Кыркыйыгар мигер Прокопьева Таня диэн однокурсницалаахпын. Кини оннук уже тематын талан, заявкаларын биэрэн баран биирдэ миэхэ маннык кыттан эрэбит диэн хайаабыта. Онно мин хата наһаа үөрэстибитим. Тоҕо диэтэххэ мин урут ити Никита Шаков саха киинэтэ аан бастаан тахсарыгар эмиэ бу Надежда. Петровналыын тохтаабыппыт. Эмиэ ол саха киинэтигэр наһаа үлүһүйэ сылдьыбыппыт. Ол үлүһүйэ сылдьан наһаа режиссер баар эбит диэн Тайбаан арыыта диэн киинэтин көрөн бараммын мин кыыспар улахан кыыспар кини оччолорго тохсуска үөрэнэргэ эмиэ Мин ити оскуолаҕа дуу или баҕар куоракка уолу саха фильм туһунан бастакы теманы кини арыйбыта. Кыттыбыта конференцияҕа. Ону ханаан кэлбитэ. Наһаа Маннаттан өссө кэпсиэн баҕалаах дьоннор дальше хаалан кэпсэтиэххитин сөп. Сорох дьоннор барыахтарын баҕардылар. Баһаалта уопсай хаартыскаҕа түһэйин. Түһэххэйиҥ. Уонна прямой эфирбытын Уон иккиттэн аппа приемка буолта. Хас час буолла?